Amañ zo istor Baptiste a zo sodet-tout gant ar marc'h-houarn hag a blij dezhañ ober velo alies ma c'hell. Ha da sul surtout ar parti da skipailh hag a ra d'ober kant kilometr en-dro da e Penn-ar-Bed. An devezh-se e oa savet abred hag an da rendez-vous e bourk gant e gamaraded. Oa ket penaos oa ket oa ket sklaer an amzer memestra a soñje oh mailh a vo a vo bravoc'h marteze. Setu trema tostaat da bourk oa komañset da ur brumenn. Oh ma soñje ma marteze gellin ober ur bourmenadenn vrav hiziv gant va gamaraded. Bon, en gavet kichen iliz, a oa daou pe dri dija a oa en gavet ivez peogwir e veze ket diwezhat e font. Allez, komañset da gloiañ, oh male, setu Bon, a-greiz-tout deuet koumoul bominabl du an amzer hag ar glav pil-dour, pil-dour o Da oa dezhañ soñjal mont e gêr en-dro kar 'oa ket da dezhañ chom mont war e varc'h-houarn da vezañ treuzet tout gant ar pil-dour a oa. Setu bon, ar all 'oa dakord ivez da vont d'o gêr tout. Deuet en-dro, hep trouz ebet 'oa na rinklet e velo aet en ti, savet e solier hag da gentañ 'na tennet e balto hag e vragoù gleb-tour-teil da leuskel anezhañ e c'hav ha goude-se neuze ben a oa d'e gambr ret trouz ebet grik ebet an itron 'oa en he gwele atav ha bon dilammet e zilhad hag aet 'barzh ar gwele a-greiz-tout a gave dezhañ a oa kousket o kredañ 'oa ket peogwir oh pa soñjan an imbisil all zo aet da bedaliñ dindan ar glav-mañ feiz Baptiste 'oa ket re lorc'h en ennañ klevet klevet e c'heg kaozeal e Mose ma setu penaos a oa.